Leive Fründinnen un Fründe von't Mönsterlänner Platt. Auk 2020 hebbt viele von us Afscheid nehmen musst von leive Verwandte, Fründe un Kumpanen, de us to Siet stonnen un an de wi ümmer geern trüchdenkt. Se sallt us nu in Wiedersehn komen, wann ik en Riemsel of Leedken vörlees von Hannes Demming, en Dichter un Komödienmaker von't Nedderdüütske Theater in Mönster. Et dreggt den Titel Wann 'n weggeiht. Et gah jo goot, leive Lüü. De Tiet is dor för mi, deit still nich stahn. Ik dei geerne blieven noch wat, vertellen düt un dat, men ik mutt nu gahn. Blievt munter, blievt mi gesund, hollt fucht ju Hert un Mund, dat is dat Beste. Ik wünsch ju en örntlik Stück von Glück, von Pien en lück, veel Frönn un Gäste. Met ju de Tiet wor nich lang, dorför von Herten Dank. Mehr kann ik nich seggen. Et sie ju kien Verdrott, dat ik nu wannern mutt, de goden Weggen. Un sin ik ferne van di, denk af un to an mi. Ik mutt nu gahn. Maak na't Naturgesatt mi op 'n nieen Padd. Ik weet nich, wohen. Ik wünsch ju nu noch 'ne besinnliche Adventstiet un hertlik goot gahn. Bis düsse Dag.